さんこんにちは。今週も外資系裏技英語始まります。よろしくお願いいたします。さあ今回のエピソードはなんと50回目大記念スペシャルです。BJ 全然テンション高くないけど大丈夫？Yeah, I am very excited. あれ全然なんか温度差があるけど。I'm worried about waking the baby. あ、大丈夫かな？ It's okay, we've got the earphones in. あ、よかった。It's safe. はい、イヤフォンをしているということで大丈夫でしたので、はい、ということで今回じゃあね BJ なんと50回目だよ。感謝エピソードですよ。I know, amazing. Like, congratulations to all of us. I don't know how we made it. I'm so glad we did this. 50週ということはほぼもう1年経つということだけれども、本当ね Congratulations to each other。 そして聞いてくださっているリスナーさんもここまでついてきてくれて本当にありがとうございます。And like since like Corona, COVID-19, all our comedy has stopped. But this was a great way to keep busy and, you know, keep creative and keep in touch with each other. And like you said, keep in contact with our wonderful listenership as well. 本当ねこのコロナのせいでねどうしてもそのリアルの場で集まってみんなでステージに立ってやるコメディスタンダップコメディっていうのはできなくなっちゃって、ね、特に BJ もそうだし私もお笑いのステージはまあ立ててないんですけれども、そんな中でもこの Zoom を通じてポッドキャストの収録っていうのは引き続き行えてね、まあ、最初ねそんなリモートでできるのかななんて思ってましたけれど、私もねどうってことなくね収録も何回かもう Zoom ですでに慣れっこになってきてますし、こうやってねお互いの関係性も保ちながら引き続きクリエイティブな活動をできて、そして50回記念を迎えられてよかったのではないでしょうか。Yeah, what a great achievement. Thank you all. Yeah. いや本当ありがとうございます。For these like 10 anniversary episodes, you know, what we like to do is go back and introduce some of the extra content from the previous 10 episodes. スピンオフ企画っていうのかな、なんか本編に入れられなかったけれども、ちょっとぜひともね改めてご紹介したいというそういったカットをちょっとギュッとまとめて今日はご紹介していきたいと思います。Yeah, and I think this time there's some really good learnings as well. Like sometimes, especially the interviews, we have really good content and we can't use everything. そうなの。特にねインタビューの回なんかはすごくいいコンテンツがあるのにちょっと惜しくもカットしてしまったところなんかがあるので、だけれど改めて紹介したいっていうのを、今日はどんどん流していきたいと思います。Okay, so let's start with a great interview that we had with Miki Suzuki last month. What we want to do is introduce one specific phrase that we cut from the episode. 先月鈴木美香子さんミッキーさんにインタビューしましたけれども、and that phrase is very interesting. It's called equal footing. Equal footing、イコールなフッティング。私その言葉知らなかったんですけれども、どうやって使う言葉でしょうかということでご紹介します。どうぞ。Well, and I think that's a very important. I think that the words you use there, equal footing, are very important. It's something that we're trying to do in this podcast as well, is give people, yes, they've got good English, yes, they've got a great job, but then how do you get onto that equal footing? Well, there are several business skills as well as mind setting they need to have. One is how to leverage diversity. And second, it's logical thinking. As English is a very logical language, they need to be logical. And third is assertiveness, to be able to speak their opinions in public. That's important. And fourth, making presentations in English. That's a must. Okay. So, Miki さん、what does equal footing って何ですか？日本語のだと対等にですかね、きっとね。Japanese have tendency to be too modest. And I would say to our listeners, that phrase, equal footing, is a very natural phrase. It's a very natural, good phrase to learn. Equal footing. どうやって使うの？ Let's go equal footing とか言うの？ So, like we might use it, for example, I often talk about, you know, football, the World Cup, all teams start on equal footing. You know, everyone starts from zero. I see. You know, and maybe talking to maybe Miki-san's point about diversity,
in the world, not everyone does start on equal footing. People start with more benefits than other people have. And I do find, like in a workplace environment, the moment you go into a negotiation and you're not talking in your native language, you are not on an equal footing because you are having to use your brain in a different way. You're maybe having to work harder than the opponent or the person on the other side of the table. So I think trying to get onto that equal footing is very important. いや、ほんと BJ も今言った通り、母国語じゃない言葉で、仕事環境に飛び込んで、私もね、英語は母国語じゃ全くないですけれども、それで仕事をするってなると、やっぱりちょっと、語学レベルはイコール仕事できるできないに関係、本当はないとはいえ、やっぱり議論にはなかなかついていけないし、仕事の効率も私は全然やっぱついていけなくなってしまったし、全然対等にできている感じはしなかったので、もちろんいろいろな要因があったとは思うんですけれども、やっぱね、欧米人がベラベラベラって英語を喋っている中でも、やっぱ対等に渡り歩くっていう、すごく、ね、外資系企業で活躍するには大切なスキルなのかなって思うんですけれども、そういったことをミッキーさんは、GTDS では教えていらっしゃるということなんですよね。そうですね。そういう風になってもらいたいなと思ってますね。はい。で、英語を喋れる、英語だけじゃなくて、ダイバーシティの中でもちゃんと働けるようにしたりですとか、ロジカルシンキング、アサーティブネス、アサーティブネスっていうのは、自分の意見だとか、仕事のやり方にちゃんと自信を持って進めていくって、そういったスキルですかね。あとは、プレゼンテーション能力、そういったことも含めて、鈴木さんのグローバルタレントディベロップメントスクールでは教えていらっしゃるんですね。はい。I like the phrase, Terumi, you use, let's go equal footing, which, by the way, is not correct English, but is very cute. It sounds like a dance. ね、let's go equal footing. Yeah, everyone, let's go equal footing. って言わない。皆さんこれ言わないですからね。言わないけれども、ダンスみたいで可愛かったということですか？ Yeah. I think you would say, Terumi, let's get on an equal footing. Let's get on an equal footing.Let's get on an equal footing. もうさ、難しいよね。だって equal footing だけ覚えててもダメなわけでしょ？ダメってこともないけれども、でもやっぱフレーズとして使うには Let's get on an equal footing っていうセンテンスで覚えておくと、いざという時に使えるのではないでしょうか。Yeah, and and I think, for example, when you're, let's say, negotiating in a foreign language, let's say you're negotiating in English, try to get on an equal footing by, taking time, ask the other person to slow down. I also sometimes think just bring along an interpreter if you can. なるほど。それってyou don't ask the person to, please, would you get on an equal footing? No, you wouldn't use it like that. It's more of a, maybe, like a mindset again. Try to get on, yeah. もっとマインドセット寄りの話なんですけれども、どうしてもね、向こうが英語がベラベラで自分がそうじゃないって時には不利になってしまう。その言葉の違いで不利になるっていうのは本来避けるべきことなので、ちょっと時間をくださいですとか、ちょっとゆっくり喋ってくださいっていうのは全然 OK ですし、通訳の人連れてくるとかでも OK と。とにかく英語がハンデになって損をしないように、Let's get on an equal footing になるように、ちょっと工夫をしてみましょう。And actually in that interview with Suzuki-san,I think we had so much fun, we really relaxed, and in some parts we said too much. ちょっと言い過ぎちゃったところがありましたか？ Yeah, well, a couple of secrets came out in the conversation. いくつかの秘密が。So how did you get interested in English? ニューヨークで生まれたんですけれど、1歳の可愛い赤ちゃんの時に帰ってきてしまい。Your life started in New York, and then your English life also restarted in New York. True. New York is a special place for me. 本当だ、ミッキーさん全部ニューヨークから始まってるんだ。ちょっとかっこいい？かっこいいかっこいい。Can I tell you my big secret as well? Sure. What? And listeners, don't tell anyone. I'm from New York as well. いいの BJ そんなでっかい爆弾を放り込んじゃって。I didn't know. Well, I didn't know. Strictly speaking, New Jersey, but my father worked in New York when I was born. Oh, really? When I was born, yeah. Hey, you were born in the States.
偽物だイギリス紳士かと思ったら。No, I was born in the United States. I was born in the United States. あ、そうだ。then when did you go back to your country? 4. So Mickey saying you were 1, I was 4. Okay. Ah. へー。でもブリティッシュ・イングリッシュなんだね。Yeah. Yeah. まあ4歳からの方が強く身につくんだね。そりゃそうか。Wow. Hey, interesting. Yeah. Okay, I'm gonna tell you my Oh, secret. yeah. I said I was born and raised in Tokyo, but I'm actually born in Okayama. Okayama Prefecture. Really? Yeah. My Really? mother's hometown. Yeah. Tell me, I can't believe you're actually from Okayama. なんで岡山生まれだよ。Where's Okayama? Where? って言っ Is that た Okayama down by Himeji? 姫路の、だから West to 姫路で。Okay. 兵庫県の西。West Wow. to 兵庫 Prefecture. Such And you were born in New York. New York, New Jersey, yeah. I know. ねえ。すごいイギリス紳士のふりをしてるけど。I know. And you are, and yes you are だけど、実はニュージャージー生まれというね、BJ の秘密も暴露されましたけれども。Well, in many ways, I'm not English at all. You know, I was born in the United States. My mum's Irish. お母さんはアイルランド人の方で、実はイギリス要素がないっていうこと？ Yeah, but You just grew up there. I just grew up there. Yeah, yeah. But yeah, I'm American. Shh. But in the year that we've been doing this, Tedemi, I think we've relaxed a lot more and, you know, started to tell more personal information too. そうだね。私たちももう1年以上の付き合いになってきて、よりリラックスしてきたし、パーソナルな情報もお互い、ね、収録中にも打ち明けるようにもなってきましたよ。And also we decided that some of these urawazas aren't just good for your career, but also for your personal life as well. そう、私たちがこうやってご紹介している裏技は、もともとはね、外資系の職場なんかで使えるといいなと思って紹介してたんですけど、パーソナルライフ、私生活でも使えるものがあるのではないかということに気づきました。Do you remember this moment? Do you have those kind of terms in English? Konkatsu. No, I don't think we do. I don't think we have. I don't think we do. Obviously, shukatsu, we would say like job hunting. But Marriage hunting. Marriage hunting. Husband and wife hunting はない。No. Ruben, No. any ideas? Gold digging? Gold digging. Gold digging. Bit different. 素晴らしいタームですね。ゴールドを探して、treasure hunting だね。でも treasure hunt より難しいよね。だって treasure hunt はさ、treasure があるかもしれないじゃん。Yeah. てか、あるの分かってるのを探しに行くけど、like gold digging is like gold can be there, but cannot be there. Yeah, well, actually, gold digging is a phrase used for often, I guess women who are only marrying a guy for money. 玉の腰に乗りたい、Yeah. 女性に使う言葉なのね。She's a gold digger. I'm not a gold digger actually. Just looking for love. Yeah, love digger. Well, if any of our listeners are looking for a partner, please could you write Urawaza Eigo? ほんとそうよ。石井てるみと結婚してもいいっていう男性いたら、マジで、これ、冗談じゃなくて私、本当にシリアスに婚活を、1、2年以内に結婚したいと思ってるので、はいとか、ね、興味ありそうな男性が周りにいたら、本当にマジで、アットマーク裏技英語に、Yeah. で、ご連絡いただければ幸いです。And 第一審査は僕です。BJ が。 I'll ask some いいから questions. BJ フィルターいらないから全部私に回して。You don't need BJ filter. はい、そんなわけですよ。Okay, well, let's do an episode on Urawazas for finding love one day. ほんとそうよ。みんな知りたいんじゃない？私だけじゃないと思うよ。Finding love 裏技もね。So, tell me, how's the episode going?
婚活、外資系婚活裏技英語。Yeah, how's it going? 英語の台本ね。台本を私が書かなきゃいけないんだよね。ちょっと待って、ちゃんと、it's in my mind だから。Okay. Okay. ちょっと忘れてるわけではないからね。Okay. Well, while we wait for Terumi's Urawaza Konkatsu Eigo episode, here's a couple of personal love Urawazas. この It could be a game changer 自体がすごくパワフルなフレーズだから、使いすぎないことが大事。It's like, I love you. Exactly. If you say I love you to everyone, then the power of love becomes really weak. If you every idea you say that could be a game changer, that could be a game changer, that could be a game changer, then in the end you wonder, is it really a game changer or are you just kigoi? You're just too much love. 気が多い国。すごい難しい日本語知ってるね、BJ。そうだね。だから I love you をいろんな人に言いまくったりとか、まあ確かに I love you もI love you ってあんま言わないしね。静かに言うよね。I love you. Yeah, I love you. Love you! I love you! Likewise, on your first date, you don't say I love you. You have to wait for a time. If like the first time you see an idea and you say, oh, that could be a game changer, then it feels a little bit too weak. そうだね。言葉が軽く聞こえちゃうもんね。最初のデートで言ったりだとか、I love you も連発してたら、軽ってなっちゃうから、まあ静かに、本当にここぞという時だけに静かに使うフレーズだね。Yeah, and you definitely don't want to tell your wife that you love her every day. It's no, that's why I like. You guys don't? It's too much. Say it every day. No, because it becomes weak. でもほら日本人の先入観としてさ、それは欧米人は毎日 I love you, I love you, I love you って言ってるっていうイメージがあるんだけど、That's not true, is it? I do it once a week on a Friday night before I go out drinking with my friends. I say, baby, see you later. I love you. なんか軽いな。それ、ちょっとなんか、飲みに行くけど怒んないでねみたいな言い訳っぽいじゃん、それ。That's called 家庭内裏技英語。家庭内裏技英語。あ、家庭内裏技英語もちょっと別バージョンでね、ポッドキャストでお送りいたしましょうかね。I have quite a few friends who are already at director level. They don't plan to change their jobs, but still talking to headhunters at least once a year. The reason why for them to see headhunter is to check their value at labor market. Check their value. Checks their value in labor market. ミッキーさんのもうディレクターレベルのお友達で今の仕事が転職するつもりないようなエクスペリエンスな人たちでも年に1回はヘッドハンターに会うとその目的っていうのはこの市場での中の自分の価値を確かめる。これあれじゃない既婚者がこう若い女の子とデートしてみるみたいなやつto make sure if you're still モテるかどうかみたいな。ちょっと似てませんか、ミッキーさん。似てますね、そう言われれば。もう嫌なんですけど、ああいう既婚者のなんか変なおっさん。It just makes you feel good telling me every now and again. Have a nice little dinner, have a nice chat, come away and you're like, yep, I've still got it. Still got it. そう、まだいけるな、俺みたいな。BJ, I have a friend and like she's very 肉食系の女友達がいて、Okay. なんか街中で好みの男性を見ると自分から声をかけるの。逆な。Wow. And she always said, 助かります。助かる。そう。なんか逆は女性は警戒したりするけど、なんか男性は声をかけられても意外と警戒しないらしくって、でもそんなの普通勇気がなくてできないけど、she always says this. なんか失うものは何もない。Exactly. なんか最低でもゼロだし、みたいな。What's the reason not doing it? みたいな。Tell me, do you remember the phrase we introduced? Now, Caro no mama. No, Caro no mama. それスペイン語だっけPortuguese. Portuguese か。もしミルクを欲しいならば求めなさいってやつ。If you want milk, you have to ask for it. Yeah. Okay. Don't ask, don't get. Well, because it was a Portuguese phrase and I was so worried about getting the pronunciation wrong, we actually interviewed Sandro, a Brazilian gentleman who works for Cambly, Brazil. Ooh. He helped us with my pronunciation,
And also, actually, if you go on our YouTube, you can see a full interview with him. Yeah. Oh, the interview's in English, obviously. キャンブリーのブラジル支社に勤めるお友達にインタビューをして、それが YouTube に全部載ってますと。Yeah. で、BJ が発音したプロトガル語が正しいかどうかもチェックしてもらったということですね。Yeah. And he talks about how the phrase is used in Brazil as well. で、ブラジルで実際にそのフレーズがどのように使われているかということも話してくれました。Yeah. So let's listen to a little bit of that interview. Okay. Finally, I want to say thank you to you. But do you know that in Japan, Japan and Portuguese have got a weird connection? Yeah, Did you know it? kind of know, but it seems so far away from us. The Japanese language, it's like... Well, in thank you in Portuguese is obrigado. Uh-huh. In Japanese, it's arigato. Arigato. Yes, there is like the same... Tum, tum, tum. No, it comes from Portuguese. Really? Yeah, correct me if I'm wrong, but I believe in the 1600s when the first Portuguese people came to Japan, like they came to Brazil, they brought some different things, some food, some culture, and also the word obrigado, which then became the word arigato. Wow, so cool. I didn't know that. Yeah. Yeah, just we are talking about Portuguese. It's like obrigado. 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 Yes, that's it. It's Anyway. not obligado. Okay, very good. Obrigado gozaimasu. Thank you very much today, Yes, Sandro. arigato. Thank you. Bye-bye. It was a great interview, Terumi. Short, and if anyone wants to see it, go onto our 外資系裏技英語 YouTube page, and it's there. I have one correction to make, though. ほう。はい、ということで、すごく素晴らしいインタビューだったので、ぜひ外資系裏技英語の YouTube アカウントに行っていただければ、すべて聞いていただくことできるんですけれども、So, what do you have to correct? In the interview, I told Sandro that thank you in Portuguese, which is obrigado, is the origin of the Japanese word arigato. インタビューの中でサンドロさんにポルトガル語でありがとうはオブリガードって言うけれども、それが日本語のありがとうの語源だという風に伝えたと。That's not correct, right? Absolutely not correct. But I got told that when I first came to Japan, I lived in Hamamatsu for 2 years. Hamamatsu in the Hamamatsu Shiakusho. Yes, and yes. we had to take Portuguese lessons. Really? In 浜松に最初2年住んでて、ポルトガル語のレッスンを受けてたんだ。Yeah, How come? because Zainichi Brazilian. Nikkei. ブラジル人の人がいっぱい住んでるから。Yeah. なるほど、なるほど。And I worked in the なんか市役所の国際課。はいはいはい。市役所の国際課で勤めてた。So we had lots of Brazilian, not lots, we had 3 Brazilian employees. Everyone in that department had to take Portuguese lessons. 職場にブラジル人の仲間が3人いたから、みんなでポルトガル語のレッスンを受けていたわけですね。And I swear the teacher told me that. So he or she was joking? Was it? Or was the person serious? I think it was serious. And I remember thinking, that's amazing. でもyou have to, he or she had to clarify if it was a joke or it's a serious story. Otherwise, ね、BJ みたいに信じちゃう人がいるからさ。And I think it was a serious because it was explained that, back in like Tokugawa, Sakoku Jidai, that type of area. Sounds real. Well, lots of Portuguese people came to Japan. For trading, and they gave lots of weapons, they gave lots of silk and spices, and they also gave Japan the word thank you. 鎖国の前、ポルトガルとは昔ね、何百年も前に日本は貿易をよくしていて、いろんなウェポン、武器だったり食べ物だったり物が輸入されてまして、それでその時ついでに言葉も入ってきたっていうのはすごく plausible ですね。Makes sense. But anyway, one of our listeners wrote to me and told me that it wasn't true, so I apologize. そうか、リスナーさんが指摘してくれたわけですね。はい、ということだって、ありがとうってね、ありがたしって書くから日本語で。で、Yeah.
doesn't exist much っていう意味だから、もともとは。まあね、だからちょっとこじつけでしたという話で、よかった BJ のね、浜松での知識が違ったということが分かりました。外資系裏技英語 is sponsored by Cambly English Conversation on Demand。外資系裏技英語のスポンサーは、オンデマンドでネイティブと英語レッスンができるオンライン英会話の Cambly。Create a free account and use the code URAWAZA in kanji to claim a 15-minute free lesson。無料アカウントを作成して漢字2文字で裏技と入力すれば15分の無料英会話レッスンが受けられます。Practice English and help out your podcast。英語をたくさん練習してポッドキャストの内容をぜひものにしてくださいね。But that episode 42, if you don't ask, you don't get, had a really nice moment where we talked about the problem of what happens if you don't know what you actually want。欲しいものは求めようと言ったけれども、欲しいものが分かっていないと大変だよね、そもそもっていう話もしましたね。ちょっと深い話になっちゃうけど。You have to know what you want first.And what I thought, なんかちょっと違うかもしれないけれども、I think the most important that you have to know what you want. Oh, that's a really good point. Yeah, you have to know what you want. 大人になるとさ、子供の頃は赤ちゃんだったらミルク欲しいとか、そういうのはすごくわかりやすいけど、it's very obvious what you want when you're a kid. But when you've grown up, 大人になると、自分が何がしたいのか、何が欲しいのかっていうのがわからなくなったり、結構受け身になっちゃったりってすることがあるけれども、そういった時に、自分は何がしたい、アメリカに行きたいんだとか、スタンダップコメディがしたいんだとか、そういうのを自分が何が欲しいか、何を求めてるかっていうのをまず知ることも大事だよね。And it's difficult, yeah.When I was younger, actually, when I was in my 20s, and I would hear stories about people who really want to be a lawyer or really want to be a film director, I was actually almost jealous. I was like, it's so lucky to know what you want. It's so... BJ が学生の頃は、周りの友達が弁護士になりたいとか映画監督になりたいって言ってるの、もう jealous、羨ましかったんだ。You didn't have anything like that at that time? No, I really, I had no idea what I wanted to do. Like my first ever stand-up comedy show was when I was 32. ははー、そっか、じゃあ BJ もやりたいことっていうか、まあ今のスタンダップとかにたどり着いたのは32歳の頃で、それまでは you really didn't know. でもね、私も結構そうかもしれない。Well, clearly, like you know, good university, consultant, そうそう。and then you... 分かってない人が、分かってないタイプが私みたいなね。そうそうそう。なかなかこれっていうのまだ見つかってない、時期はすごいあったかな。まあまあ、その都度ね、なんかやりたい理由は見つけていろいろトライはしてたんだけれども。Well, I think this continues forever in your life. Exactly. And I think, anyone listening to this, especially we do have students listening to this, I think that's another important lesson. So first, you need to know what you want to ask for. But secondly, like Tedemi just said, it's a process to find out what you want. You ask for something, then you realize maybe that wasn't the thing, maybe that wasn't the job. And then hopefully in the end, you find something that you really want to do. ちょっとこれは深い話、長い話になりそうだけれども、まあ、これを聞いてくださっている学生さんの中にも、もしかしたらまだね、何がしたいかわからないっていう方もいるかもしれないけれども、まあ自分が何をしたいか知るっていうのは、もしかしたら早くに見つかる人もいるかもしれないし、大人になって徐々に見つけていく人もいるかもしれないけれども、でもこれはもうずっと続いていくことですからね、人生ね。別に何歳になったから見つかるものでもないし、もう宝探しですよ、BJ. Life is treasure hunting. Life is a treasure. Yeah, that was a little bit too deep for the episode, but feels quite important. そうね、ちょっと外資系裏技英語の普段のエピソードとはちょっとテイストの違う話になってきちゃって、まあ深い話になったけども、まあでも大事なことですよね。自分が何が欲しいかを分かることってのが、しかもそれが嘘じゃない。世間的にいいものだから欲しいって自分も思うとかじゃなくて、自分は本当に何が欲しいかっていうのをこう、ハートがね、何を、what your heart really wants っていうのをね、よく知っておくっていうのは人生でも大事になってくるよね、BJ. Yeah. So anyway, I hope that anyway. inspires our listeners. And finally, in what has become essentially a regular segment now,
Here is some more of Ishi Terumi singing. これレギュラーコーナーとなりつつありますけれども、石井てるみさんが歌い出すパートですね。Was I singing recently? You sing all the time. Thank you for not singing in the interviews. You know that song by Ricky Martin? You must know that song. Living a vida loca. じゃ Okay. Leo. Her name is Rio and she's dancing on the floor. スペリングが違うけどね。Yeah. 獅子座ね。Okay. Her Always on comedian. Always on my mind. So, what a happy day today is, recording our 50th episode. はい、50回目のエピソードをお届けできて、私たちも大変嬉しく思っております。どうもありがとうございます。Thank you so much for listening to all these episodes. And, you know, we like it too much to stop. We definitely want to go another 50 now. おー。本当ね、ここまで続けてこられたのはリスナーさんのおかげなんですけれども、もうここで止めるわけにはもちろんいきませんし、ここまで来たらね、この倍、ね、100エピソードを目指したいよね。目指しましょう。And I think there was one moment where we talked about maybe doing a live episode for episode 50. Obviously, given the current situation with Corona, that isn't happening at the moment, but we would love to do it in the near future. どこかライブ会場を借りてお客さんにも来ていただいて、そこで収録をしたりとか、そういったことも今まで考えてたんですけれども、ちょっとこの状況だと今は難しいんですけれども、いつかね、できたらいいなと思っております。Yeah, and like, you know, we'd love to meet all our listeners. We like hearing from them as well. So once again, can I just remind everyone that we have a Google form, a Google questionnaire on our SNS, on our Twitter. If you could respond to that and let us know what type of content you want, that would be great. はい、私たちの SNS アカウントですとか、ホームページ、おコメディアキのホームページにも載っている、ね、に、Google フォームのクエスチョネアが、質問事項だとかアンケートがあるので、そちらに回答いただけると、回答していただいて、どんなコンテンツを聞きたいかだとかを記入していただけると、それにね、お答えできるように私たちもいろいろ作っていきたいと思いますので、ぜひご協力をよろしくお願いいたします。And on that note, I think I'm going to try to get some sleep. I think the baby is still asleep, so this could be my opportunity. BJ パパ BJ is back to daddy ということで、赤ちゃんが、寝てる？これから寝る？ Sleep now. これから寝るのね。Okay, so BJ, take a good rest.You must be tired having your first baby. ね。Yeah. I can't imagine how it is like, but ね、ちょっと BJ 赤ちゃん生まれたてということで Back to real life 頑張って Back to real life. Okay, we'll see you all next week for another episode of 外資系裏技英語。51回目以降も外資系裏技英語どうぞよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。Thank you everyone. Bye bye. 裏技英語Business English is so hard. Thank you very much for listening. Please subscribe to the podcast and give us 5 stars and give us a review. It really helps us. Our stretch goal is to have 50 reviews. 外資系裏技英語聞いてくださってどうもありがとうございます。ぜひサブスクリプション登録をして5つ星評価とレビューをしていただけると嬉しいです。レビューは大変参考に、そして励みになります。私たちはストレッチゴールとして50レビューを目指しています。Also, we are currently uploading every episode to YouTube with our Zoom recordings and animation. Please subscribe to our channel there too. そして外資系裏技英語は全エピソードを YouTube にアップしています。最近の動画では Zoom 越しでの2人の映像やアニメーションも織り交ぜていますので、ぜひ YouTube のチャンネル登録をお願いします。Finally, please follow us on Twitter and Instagram at 裏技英語。Twitter、そして Instagram の外資系裏技英語アカウント、裏技英語もぜひフォローしてくださいね。And if you like the podcast, tell a colleague, or better yet, send them an official 裏技英語 line stamp available on the Line Store. ポッドキャスト気に入っていただけたら、ぜひ職場の仲間やお友達に広めていただけると嬉しいです。
もしくは外資系裏技英語オフィシャル LINE スタンプを送ってみるのもいいかもしれません。外資系裏技英語 LINE スタンプは LINE のスタンプショップで購入できます。